Kabar Rayanza atau Cipung sakit hingga dilarikan ke rumah sakit membuat publik heboh. Setelah 1 hari dirawat di rumah sakit, kondisi Rayanza mulai membaik. Doain ya, lagi sakit doain ya. Semoga cepat sembuh, ujar Nagita Slavina dikutip sripoku.com dari Instagram @rafinagita1717, Jumat tanggal 6 Oktober tahun 2023. Doain Rayanza cepat sehat, mau cepat pulang, udah bosen nih, katanya. Sayangnya penyakit Rayanza belum diketahui hingga kini, namun disebutkan anak Nagita Slavina itu mengeluh batuk dan sesak hingga panas tubuhnya capai 40 derajat lebih. Sebelumnya, kondisi Rayanza terkulai lemas di ranjang rumah sakit. Wajahnya lesu dan tidak terlihat senyumannya. Kondisi Rayanza terkulai sempat membuat pilu. Diungkap Nagita Slavina ketika ditelepon Raffi Ahmad, Rayanza sempat dironsen bagian paru-parunya. Ia tidak mengetahui sebab sakit Rayanza hingga harus dironsen.